Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Вичин девирда инсанрихъ элкъвена и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет аятӀун, гваз фидайди вад юкӀ агъ я, шейтӀандиз нянет аятӀун лагьай Етим Эминан къведай йисуз 180 йисан юбилей къейд ийида. Халкьдин рикӀ алай шаирдин юбилейдиз къе маса гьазурвилер аквазва. ИкӀ, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован къарардалди алай йисан ноябрдин вацра районда «Эминан кӀелунар» лишандик кваз мярекатар кьиле тухвана. Сайтда хабар гузвайвал, и йикъара райондин культурадин дворецда и вацран нетижаяр кьуниз талукьарнавай шадвилин чӀехи мярекат кьиле фена. Анал Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова ва «Эминан кӀелунар» мярекатдин спонсор, лезги халкьдин мерд ва жумарт хва Шагьпаз Муслимович Асаханова конкурсдин гъалибчийрив дипломар ва пулдин призар вахкана. «Терроризм 21 лагьай асирдин тӀегъуьн я» лишандик кваз тухвай республиканский конкурсда кьвед лагьай чка кьунвай ЦӀийи посёлокдин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Мадина Батмановадикай, райондин школайрин чӀехи классрин аялри нетижаяр кьадай сочинение кхьейдакай, гьакӀни культурадин маканра ва школайра кьиле фейи мярекатрикай райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Малум тирвал, 12 лагьай декабрдиз государстводин сувар, Россиядин Федерациядин Конституциядин югъ къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз «Куьредин хабарар» газетдин 74 лагьай нумра райондин вири агьалийриз и сувар мубаракзавай Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Райондин уьмуьр, мярекатар ва лишанлу вакъиаяр. Им «Куьредин хабарар» газетда цӀийиз ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован иштираквал аваз районда кьиле тухвай мярекатрикай, райондин образованидин управлениеди школайра кӀвалахар хъсанарунин рекьяй тухузвай серенжемрикай, гьакӀни Герейханован хуьре терроризмдизни наркоманиядиз акси яз райондин спортдин ва туризмдин комитетди тухвай мярекатрикай гегьенш материалар ганва. Алай йисуз ЧӀехи Октябрдин инкъилабдин 100 йисан юбилей къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда йисан сифтедилай инкъилабдин къазанмишунрикай, чи хуьрера советар ва колхозар тешкилуникай материалар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада 1967 лагьай йисуз инкъилабдин 50 йис тамам хьунин гьуьрметдай колхозрин арада гегьенш хьайи соцсоревнованидикай, Самурский, 23 лагьай партсъезд, Етим Эминан тӀварунихъ галай колхозрихъ, Кьасумхуьруьн консервный заводдихъ хьайи агалкьунрикай суьгьбетзавай ва 1967 лагьай йисан «Коммунизмдин гатфар» газетдин 145 лагьай нумрадай къачунвай макъалаяр ганва. Лагьана кӀанда, тарихдин шагьидар тир и макъалаяр итижлубур хьанва. 9 лагьай декабрдиз чи уьлкведа Ватандин игитрин югъни къейд авуна. Газетдин кьвед лагьай чина ганвай макъалайра Россиядин Федерацияда и сувар 2007 лагьай йисан 28 лагьай февралдиз кьабулай закондин бинедаллаз къейдзаватӀани, кьегьал рухвайрин уьтквемвилиз лайихлу къимет гунин тарих алатай асирриз фенвайдакай суьгьбетзава. «Ватандин игитрин югъ» рубрикадик кваз Советрин Союздин игит Гьасрет Алиевакай, ада Ватандин ЧӀехи дяведин йисара къалурай кьегьалвилерикай кхьенвай макъалани фикир желб далилар авайди хьанва. Сулейман-Стальский районда экономикадихъ, социальный ва культурадин месэлаяр гьялунихъ галаз алакъалу программаяр ва проектар уьмуьрдиз кечирмишзава. Абуру райондин агьалийрин дуланажагъдинни яшайишдин шартӀар хъсанарунин кардиз куьмек гузва. Газетда кхьизвайвал, ихьтин проектрикай сад Кировский къанал реконструкция хъувунихъ галаз алакъалу я. Къаналдал хейлин кӀвалахар кьилиз акъуднава. Санлай вичин проектдин къимет 12 миллион манатдилай виниз тир и къаналдал кӀвалахар 2018 лагьай йисуз акьалтӀарда, кхьизва газетда. Район рикӀ михьи, гъил ачух, зегьметдалди рикӀ алай инсанралди хьиз, низамлу, чешнелу хизанралдини машгьур я. Ихьтин хизанрикайни «Куьредин хабарар» газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Ихьтин хизанар, абурун хъсан крарни кӀвалахар раижзава. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделениеда яшамиш жезвай Набиев Багьавдинан низамлу ва чешнелу хизандикай хуш келимаяр кхьенва. Ана къейд ийизвайвал, Багьавдин ва Асият Набиеври чпин савадлу вири уьмуьрда производствода гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугуна. Чеб гьалалдин зегьмет тахьайи инсанриз уьмуьрда туьгьметдай чка жедач. Им уьмуьрдин гьакъикъатни я. Райондин хуьрера аялрин 12 бахча кардик ква. Эхиримжи вахтара райондин руководстводи бахчайра ремонтрин, анрин материально-технический база хъсанарунин рекьерай еке кӀвалах тухвана, са шумуд алава группаяр ачухна. И къайгъударвилиз жаваб яз гзаф аялрин бахчайри чпин кӀвалах хъсанарнава. Анра бицӀекриз сифтегьан чирвилер къачудай, зигьин хъсанардай шартӀар яратмишнава. «Куьредин хабарар» газетда ганвай макъалада жегьил пешекар Раиса Аминова кьиле аваз Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчада хъсанвилихъ хьанвай дегишвилерикай суьгьбетзава. ИкӀ, мукьвара ана кьуьлердайбурун хъсан десте кардик кутунва. БицӀекри чпин алакьунар райондин культурадин дворецда тухвай шадвилин са шумуд мярекатда къалурна. Лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йисан къаршидиз райондин сайтдай, хуьрерин поселенийрин администрацийра, «Куьруь хабарар», «Подписка 2018», райондин прокуратурада рубрикайрик кваз ганвай материалрини райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 49 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Россиядин Президент Владимир Путин Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильевахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анал алай йисан кӀуьд вацран вахтунда экономикадин, бейкарвал арадай акъудунин, образованидин, хатасузвал хуьнин, инвестицияр желб авунин ва маса рекьерай республикада хьанвай дегишвилерикай ихтилат фена. Республикадин кьили лагьайвал, и девирда промышленностдин производствода, хуьруьн майишатда эцигунрал арадал атанвай гьалар писбур туш, юкьван мажибар, гражданрин гьакъикъи доходарни хкаж хьанва, бейкарвал саки 7 процентдин агъуз аватнава. Дагъустандин экономика вилик тухунин министерстводин коллегиядин гегьенш заседанияни кьиле фена. Анал къейд авурвал, 10 вацран нетижаяр кьурла, 52 муниципалитетдикай 32-да чкадин бюджетриз налогрин пулар кӀватӀунин ва налогар тушир доходар гъунин барадай пландин тапшуругъар 100 процентдин ва адалай виниз тир дережада тамамарнава. Вич эхирдиз къвезвай 2017 лагьай йис машгьур алимрин, шаиррин, писателрин юбилейралди девлетлу я. ИкӀ, алай йисуз Дагъустандин языкознаниедин бинеяр арадал гъайибрикай сад тир чӀехи алим Мегьамед Гьажиеван 120 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз «Лезги газетда» йисан сифтедилай эгечӀна макъалаяр, алимдикай рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада филологиядин илимрин доктор Фаида Гъаниевади «Руьгьдинни камалдин къагьриман» кьил алаз ганвай макъалада кхьизвайвал, Мегьамед Гьажиева лезги чӀалан илимда саки вири хилера сад лагьайди яз камар къачуна. Алим чи арада амач лугьун дуьз жезвач, гьикӀ лагьайтӀа чав адан зурба ирс гума. Тек са урус ва лезги чӀаларин словарь хьтин зурба ядигар къачуртӀани, ам алимди лезги халкьдиз вичин патай тунвай ва вичизни эцигнавай зурба памятник хьиз я. Багъри газетди виче чи руьгьдин гьал, тӀал, гьакъикъат ва такьат авай хайи чӀал хуьнин, чирун, девлетлу авун патални еке кӀвалах тухузва. Кьилди къачуртӀа, газетдин чинра чи алимри ва муаллимри хайи чӀалахъ галаз алакъалу месэлаяр веревирд авун адетдиз элкъвенва. Ихьтин макъалайри «Лезги газетдин» вад лагьай чин тамамвилелди кьунва. ИкӀ, дидед чӀалан муаллим Абдул Ашурагъаева вичин макъалада кхьизвайвал, чӀал квахьайтӀа, халкьни, миллетни квахьда. Гьавиляй чӀал хуьн патал ам вири дережайра дериндай чирна кӀанда. Алимри дериндай ахтармишна, муаллимри ва методистри чӀал чирун асан ийидай рекьер теклиф авун, цӀийи ктабар, пособияр, гафарганар, маса литературада агакьарун чарасуз я. Им лагьайтӀа, государстводин дережада гьална кӀанзавай месэла я. Роспотребнадзордин Дагъустан Республикада авай сергьятдин отделдин руководитель Низами Адигуьзелован иштираквални аваз Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова тухвай ва федеральный программаяр районда уьмуьрдиз кечирмишунин месэлайриз килигай совещанидин кӀвалахдикай кхьенвай макъаладизни газетда гегьенш чка ганва. Ана къейд ийизвайвал, мукьвара районда целди таъминарунин ва яд масанихъ акъудунин гьакъиндай, гьакӀни производствода ва яшайишда жезвай амукьайрин гьакъиндай федеральный законар кардик акатда. Лагьана кӀанда, Кьасумхуьруьн кьилин мискӀинда республикадин дережада аваз диндин мярекат кьиле фейидакай, лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай Госмуздрамтеатрдин артистар Самурдин авазар тӀвар алай концерт-тамашадин программа кваз Кьасумхуьрел мугьман хьайидакай, Цмуррин хуьруьн сергьятда инвесторди 40 гектардин майданда шуьмягърин багълар кутунвайдакай, гьакӀни Кьасумхуьрелай тир Зегьметдин Баркалладин ордендин сагьиб Велимет Керимовакай кхьенвай макъалайризни Лезги газетда чка ганва. Алай йисуз лезги шииратдин кьетӀен къашарин устадрикай сад тир лирик шаир Зульфикъар Къафланован 60 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Зульфикъар Къафланов вахтунин вири гарарни тӀурфанар, ракъарни марфар, кӀанивални агьузар вичин хура кьаз, абуруз дурумзавай, нетижада майдандиз заргарди атӀудай хьтин чӀалан къашар гъизвай шаир тирди фадлай субут хьанва. Ина мягьтел жедай кар авач, гьикӀ лагьайтӀа Зульфикъар чӀехи лирик шаир Шихнесир Къафланован безеклу багъда арадал атанвай тан я. Газетда Зульфикъар Къафланован Къванер, Зулжалал, Кьисмет, Каспи, Къизилдин муьгъ, РикӀин кӀусар ва маса шиирарни ганва. Гьелбетда, гьар гьафтеда республикада 16 чина аваз акъатзавай Лезги газетда метлеблу материалар, хабарар мадни ава. Ихьтинбурукай яз чавай бажарагълу журналист Абдулгьафиз Исмаилова коррупциядихъ галаз алакъалу месэлайрикай, газетдин корреспондент Надет Велиевади Мегьарамдхуьруьн райондин Советский хуьруьн аялрин бахчадин кӀвалахдикай, Дагъви Шерифа Махачкъалада къадим хуьрериз талукь яз кьиле фейи шикилрин выставкадикай, журналист Нариман Къарибова 1800 йисара Шаркьпатан шииратдин нурлу гъетерикай сад хьайи Мирза Гумридикай кхьенвай макъалайрин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар Гуьлшадарда литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.